Incwadi kaLuka isahluko sesithathu iyafundeka, ke kaloku ngonyaka we-15 wokulawula kukaTiberiya Kesare, inguPontius Pilato irhuluneli yakwaYuda, inguHerode umphathi, kwisahlulo sesine kwelaseGalili, inguPhilip ke umzalwana wakhe umphathi, kwisahlulo sesine kwelaseYiturea nelizwe laseTrikoniti, inguLesaniyo umphathi wesahlulo sesine kwilizwe laseBeline. Ngexa lababingeleli abakhulu Anas noKayafa lafika ilizwi likaThixo kuYohane unyana kaZekariya entlango, weza kuwo wonke ummandla waseYordani evakalisa ubhaptizo lwenguquko ukuze kuxolelwe izono, njengoko kubhaliweyo encwadini yamazwi kaIsaya umprofeti esithi, ilizwi lodandulukayo entlango lisithi, yilungiseni indlela yeNkosi, wutyenenezeni umendo wayo, yonke imifula iya kudityelwa, nazo zonke iintaba neenduli ziya kuthotywa, neendawo ezigozo ziya kuthi tye, nezibugqagala ziya kuba ziindlela ezigudileyo. Bonke abantu baya kulubona usindiso lukaThixo. Wayesithi ngoko kuzo izihlwele ezaziphuma zisiza kubhaptizwa nguye, nzalandini yamarhamba, ngubani na owanibonisayo ukuba niyibaleke ingqumbo ezayo? Velisani ngoko iziqhamo eziyifaneleyo inguquko, ize ningathi kuni nithi ngaphakathi kwenu, thina sinobawo onguAbraham, kuba ndithi kuni unakho uThixo kuwo la matye ukumvelisela uAbraham umntwana. Kananjalo izembe selibekiwe engcanjini yemithi. Ngoko umthi wonke ungavelisi ziqhamo zihle uyagawulwa uphose emlilweni. Zaye zihlule zibuza kuye zisithi, masenze ntoni na ke? Waphendula ke yena wathi kubo, lowo uneengubo zangaphantsi ezimbini makabele ongenayo, nalowo unokudla makenje njalo. Kwaye ke nababuthi berhafu ukuba babhaptizwe bathi kuye, Mfundisi, masenze ntoni na? Wathi ke kubo, ningabi sabiza okungaphezulu nikumiselweyo. Ayebuza kuye namasoldathi esithi, masenze ntoni na ke thina? Wathi kuwo, ningaphangi mntu ngokumoyikisa, ningadli mntu ngokumtyhola, yanelani imivuzo yenu. Ke kaloku akubona ukuba abantu balindile, bacamanga bonke entliziyweni zabo ngaye uYohane ukuba akangabi nguye na uKristu. Waphendula uYohane kubo bonke esithi, mna ukunene ndinibhaptiza ngamazwi, kodwa uyeza lowo unamandla kunam, endingafanelekileyo ukuba ndiwuthukulule nomtya weembadada zakhe. Uya kunibhaptiza ngoMoya Oyingcwele nangomlilo yena. Umnyanzi wokwela usesandleni sakhe. Uya kuzicokisa kuthi tu isanda sakhe. Ayibuthele kuvimba wakhe ingqolowa, ke wona umququ uya kuwutshisa ngomlilo ongacimiyo. Waye ke ngoko evuselela nangezinye izinto ezininzi, eshumayela iindaba ezilungileyo ebantwini. Ke kaloku uHerode umphathi wesahlulo sesine selizwe ohlwayiwe nguye ngenxa kaHerodiya umfazi kaFilipi umninawa wakhe, ngenxa yezinto zonke ezingendawo ebezenzile uHerode. Wongezelela nale nto kuzo zonke yokuba amvalele entolongweni uYohane. Ke kaloku kwathi ekubeni ebhaptiziwe abantu bonke, kwabhaptizwa naye uYesu. Ithandaza nokuthandaza lasuka lavuleka izulu, wehla phezu kwakhe uMoya Oyingcwele enembonakalo yomzimba onjengowehobe, kweza namazwi ephuma ezulwini lisithi, wena ungunyana wam oyintanda, endikholisiweyo nguye.